Taruk Chupna Pangthokkadaba Astrology Khelchanglon Academic Certificate Course lising ani kun mga ngasidagi haying KHONGBAL UPHONG YUMPHAM da LEIBA LAININGTHOU SANAMAHIGI SHANGLEN da Houdokkhre LAININGTHOU SANAMAHI Temple Board LSTB gi Khelchanglon loisang na silaga pangthokpa course Houdokpagi thoram maduda LSTB gi Member Secretary Maisnam Sivadata Luang Board Members sing Kaisam Ibom Chamangang amasong Namoizam Tomba Mangang na President Member sing oina saruyaki miyoi kuntra marina saruk yaraga chathagadaba course Houdokpagi thoram maduda Khelchanglon gi software amasu haunabi matungina launch tawki thoram maduga mari lainana LSTB gi Member Secretary Maisnam Sivadata na hai Sanamahi lining asi miyoi ba kunai gi hauna launchat ama oirakpa maramna ngasidi academic ki oiba midyengda thabak thoram sing changsindaba yadabagi tangai fadaba kaya leirakli modumangna Khelchanglon gi matangda Taruk ki oiba academic certificate course asi Houdokpani masida hena nungairibadi course asida kabui furup laktagi miyoi ama yawba sini loinana hauzik relief camp ta sangjafam lauriba amadi ziribamdagi miyoi amamamsu sarugyari Sanamahi lining asi academic ki oiba midyengda changsilakpa thabak thoram singi sarukama oina LSTB gi lairibu loisang tara sigi matangda workshop kaya pangthokpa laikre Amaromda Manipuri University of Culture da Sanamahi Study Center ama hangdokpagi ayabasu governor na piba laikre hauzikti lining asi achamba ama oidre Sanamahi lining gi chanakanglon pumnamak kalaga chatpa yarakta bahaibadu oiraklabani haina Sivdatana makhatana phongdokhi Aikoi Manipuri University of Culture na karigumba Sanamahi Study Center sina full fledged oina madaidu da class tor matamda hairiba jaga se field assessment to oibiu maduda hairiba jaga si hojik pathoi ba sothoi bastigi hena mathau ta ba jaga mathau ta rakani mahiroi mayam tilagadi madaidu da mayam lai puram lakwa thoram tokba sikangna jaga si konaroi mathau ta radi manana bada leiriba jaga sing se loction bada maduda claim to budasu maduda lenga na akoi yaroi haibado ya haibanga moi maduda mathau ta ragadi lamche na patok sok to su yarakani loina na Sanamahi lining haidana malem da sothok sena leiriba se malem da leiriba khudi makke dum laba authority amoina madeda lenga na ek na semdana leiraba LAININGTHOU Sanamahi Temple Board se koi mayam punamangna puning thogam minadana hairiba pandam se yongna bohona minasi